Ai the, aniu tuang parish priest Father Michael rui na, lai han dat mak khang ata, ai gay na ta, tuang riulou o twna sa kan the, tau Father Samuel, khatni Father Ningrei kanei hei guang tang bam the, aniu pang khou, Father Pu Kham namei kanei the, kumna, asei guang tang lana mi tuang mung khou, meic gayna le, kalum cham khang guangloumei, nuhloumei ta ni, kanei ta ni daihna thank you the, du thu rui, ana thu rui, guanglou bammei guay ni, meic gayna ta thuanc riu the. Kumna sei kalumlou tu khang tii bammei guay zanc na ni pa palou ni e. Meic guayna ta daihmei lou thuan. Asei tuang service khang kazauh khang guangmei guay, kapang khou guangmei guay tei, tu tei hall lung khou gulou kham o. Nthanmei Eucharist hei meic guayna lung cham ma ta kai khang. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Aniu Kaipouc Jisu Khrista tuang suaihiam, Ravguangc ramzian, khatni Bumaengh Nthanmei lev kariuna nangniw guayna khou guang bamloumei sw diu. Meic guayna Ravguangc ta thuanc kumei swna, Hallelujah kau khou, Hallelujah! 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 Kau an mai o, Hallelujah! Hallelujah! Thuanc ku the. Asei hei katuang reyliangmei Thanksgiving Mass, aniu Family of Faith khang tiipatloumei Eucharist hei katlou puni the. Kadai swna ai katuang ordination ganv khou lungning daina Family of Faith guay rui support swloumei Bumaengh Zat thu spiritually preparation guay zaucsuina zaucloumei khang tei nangniw hu khou Ravguangc zanc khou daina thuanc ku e. Zanc swna ai thu paanna sa ngam the kum de, lau brother Daisilung khatni songster section kaniw rui guangna zay suina zayloumei tei muang rui salou mak sina lungning khou mpeyna neihlana thuanc kumei nai bam tuang the. Sei hei mi Family of Faith Mission Centre 2016 khou laanc patmei ai reyliangmei na gutmei, aphey kam, kam gutmei reyliangmei tingmik the. Bumaengh Nthanmei rui zaylou tuang e twna ai ni mpeyna lwm e. Ata Mass khou hei sw o na kawlou mak ge, chang dat khou rui thaylouna, ata hei arammei guay, kaguangmei guay nai Nthanmei tuang Mass hei nai ta khou salouna, Ravguangc ta daina thuanc ku e, khatni lau Daisilung, lwmmei Family of Faith members guay ta ni daina thuanc ku e. Ai saloumei kumna, mi hei atuang reyliangmei Mass puni the, mi Mission Centre khou hei reyliangmei Thanksgiving Mass khou hei Ravguangc tuang zauzian gayna phang puni e. Mi hei lwmmei kazauhna ta kei khou kaneimei khou, Tamenglong Parish Father KC James, Parish Priest guay, kamei thei tang ngam thena kazanc khou aniu Family of Faith members guay ta ni thuanriumei swna, aphaan linmei nang swna tat tho twna kamei ni delegate swlouna, kazanc khou rui ni mi guayna aniu Family of Faith mission khou bammei guangmei guay ta ni thuanriu tuang e. Ravguangc ta thuanc kumei swna, tawmei Nthanmei Eucharist hei tat kei khang chamdanv tho. Nzianmei achat kaina guay kiu, aniu nuan guay ta ndauh lana mi nthanmei ntheihloumei taanv hei taanv pat khang chamdanv tho. Ngam riri-mei Ravguangc, Ngam riri-mei Ravguangc rui aniu ru khou zauzianlou diu, aniu nuan guay puaklou diu, khatni aniu khang tak makmei panty aniu khang phungc guanglou diu. 16A le B, 16A le B. Poubauhmei zalou o, Poubauhmei zalou o, Khrista zauzianlou o, Khrista zauzianlou o. Poubauhmei zalou o, Poubauhmei zalou o. Poubauhmei Ravguangc hei tei, Kalum di thu, intentions pa keylou kanmei guay khang, kaniw lung lung khou kalumlou nimei guay, Ravguangc hung khou mpatmei swna kalumlou tho. Tingsaengzaeng zauzian thaymei Ravguangc, nangmei nunc guay guay na tuang lwmmei tii mbulou o, aniw rui kalummei twmei thu, mi Paschal ngai nang na Jisu Khrista ryanra khanglouna theihmei khatni ringcthau datmei tingkum pum ngaymei rui aniw ta nchumhmei bam khou tithaylou o, tithaylouna aniw hei Bumaengh khou puanc tatmei khatni nthanmei zei rui tingkauh bam khou phungc guangna ringh bam tiilou the. Nang lev tak mana bam nchamh ma guang tu bammei, nang na Jisu Khrista paan khou rui khatni Bumaengh Nthanmei khou akhatnamei hei tak makna nai kandiu. Amen. Palou reymei taanv rui kalang pangu, karian 17 khou na 16 nganv, latpy rui nsinpui taanv akhatni charynmei taanv. Kumna apostle nunc rui meic nunc pang khou nsinpui taanv akhatni kadat datpui taanv mpeyna taanv the. Kumna kaniw kapumna Solomon tuang kaisang khou lung akhatna swna bam khwan e. Meic baihmei ganv khatna rui sini kaniw pang khou guang kazauh bauh mak khwan e. Kum khwan sini meic nunc rui kaniw ta chakhwang champou sw khwan e. Kumna ntumei nunc khatni nganvmei nunc meic kangdai Poubauhmei khou lwmmei guay gay mbuna kaniw khou kaliulou the. Kum tipui zaeng rui Peter taluan guang pwkhou, kameng na sini gaanvsaekc ruc khou liamrianglou diu khang anaumei guay ta chaengdai chaengdai khou kaniw ta puanc patna lang akhatni pheylaeng khou tii aliulou khwan e. Kumna meic nunc rui ni Jerusalem daeng khou nai haeng bammei namdaih namdaih khou rui anaumei guay ta akhatni nthan makmei bumaengc gutmei rui pumh sw ryanra bammei guay ta Ravguangc kariu khwan e. Kumna kapwm mata tigaylou khwan e. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng e. Tinglan pat pwkhou Jisu thau bam khou, karum lun lungzingna guang khou, guang ana pwkhou thau rang ta how the, kaniw khou pingmei padik the. Ringcthau the, ringcthau the, zauczihmei ta ngam mak Khrista ringcthau the. Ringcthau the, ringcthau the, mei Apu Maanc Kaipouc ta thuanc o. Zanmei taanv kai tei Jisu ta lou the, kamei ringcthau reymei kai the. Charynna kaniw neihla dai kan the, huay kamei pu ta how dat the. Ringcthau the, ringcthau the, zauczihmei ta ngam mak Khrista ringcthau the. Ringcthau the, ringcthau the, mei Apu Maanc Kaipouc ta thuanc o. Ravguangc ta ngam mak Jisu ringcthau the, theihmei ngam ta ngamlou twna. Aniu ni kakum ringcthau dat puni, kamei nunc na laa khang tei khou. Ringcthau the, ringcthau the, zauczihmei ta ngam mak Khrista ringcthau the. Ringcthau the, ringcthau the, mei Apu Maanc Kaipouc ta thuanc o. Alou kanaimei, ndauhloumei karian khat, chapter 1 karian 9 khou ruina 11, 12 khou ruina 13, 17 khou ruina 19. Nangniw chana khatni Jisu theilaymei swpui zaeng rui guangcdic nunc khou guangloumei latryan, ryanramei tei nangniw le khang nchammei John ta Ravguangc lat khatni Jisu rui dincloumei nchumhmei lat tei dinc tipui zaeng rui Patmos duipui di khou lou bam khwan e. Poubauhmei tuang tingmik nungc Bumaengh Nthanmei khou bam khwan e. Khoutei benggun khwan kumna ramhmei khwan khat rui thei thangc rui sa guang khwan e. Nang thaumei guay tei hina, Ephesian, Smyrna, Rama, Thyatira, Sardis, Philadelphia khatni Laodikei kaidai guay khou naimei. 12 bu ruina 13. Khou samei kiu thow cho twna ai thei zingdih pat zauc ki kachak tuang thaumei hiang chanei how kan e. Mi thaumei hiang ding khou piu phay, kaphay pa, kaitangmei pheychung piumei maansei kummei ganv khat ta how e. Kabang, kageng khou kacha pak duak bam e. 17 to 19. Akai ta how, pwkhou theihmei kumna kahu khou pun kei the. Khoutei kabaanc zat baanc alu khou boulouna sa the, Pingliu, ai hei reymei khatni khamhmei e. Thei dat makpui, thei dat makmeipui kiu, pu kiu ai the, ai hei e. Ai theiclou kan the tiki, ntaw thu ai tingsaengzaeng ling bam e. Theihmei khatni tarou tat riu ngam khamtan abaanc khou nai e, mi Ravguangc tuang ganv ti e. Suan Alleluia, Suan Alleluia, Alleluia. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Nthanmei gaychamv John rui hymei theilayna palou pi tuang e. Asei tuang gaychamv, John chapter 7, kareng 19, kareng 51 ngang. Latpi, Jisu rui kaziap nunc khou lialoumei. Mpui zaeng rui kaniw tuang thau reymei nungc tingzin tei Jihudimei nunc ta pinglakpui zaeng rui kaziap nunc tei kaniw bampui bam khou kaikham guayna banglou lana bam khou, Jisu rui kaniw pang khou guangding lana kaniw khou sa e, Nangniw khou nchunzaenghmei nai kandiu. Kumna kamei rui mi hei sa lana, kabaanc kanei le kanak kaniw khou lialou the. Kumpui zaeng rui ziap nunc tei rui Poubauhmei ta how lana neihla the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa dat e, Nangniw khou nchunzaenghmei nai kandiu. Apu rui ata ndiu guangmei kumna, ai rui ni nangniw ta ndiu e. Kamei rui mi hei sa lana, kamei rui kaniw khou kathiu la lam bunlou lana kaniw khou sa e, Bumaengh Nthanmei laa tho. Thow thowkumhmei tuang paap nangniw rui kuaklou e thei, kaniw paap kuak the. Thow thowkumhmei tuang paap nangniw rui lou e thei, kaniw paap nai e. Tiki Diduma kawmei Thoma 12 pang khou, gaanv khat ta Jisu guang khou tei kamei bam mak khwan e. Kumpui zaeng rui baihmei ziap tei rui kakhou sa khwan e, Aniu Poubauhmei ta how the. Tiki kamei rui kaniw khou sa e, Ai rui kabaanc kanei khou zatpi zam how mak e thei, kumna zatpi zam khou tei abaanc zung rau rau mak e thei, khatni abaanc kanaeng khou lou mak e thei, ai lwm zat lak e. Kumna zaeng kachat tang kaziap nunc tei kailung khou bam dat khwan e, Thoma ni kaniw pang khou bam khwan e. Kaikham guay banglou lana bam khou Jisu rui kaniw pang khou guangding lana sa e, Nangniw khou nchunzaenghmei nai kandiu. Khoutei kamei rui Thoma khou sa e, Mi khou hei nang baanc zung kahilou o, Kumna abaanc kanei hei zauc o. Kumna nang baanc haeng guangna anac khou kabauc o. Kumna lwmsi taanv tho, lwm tho. Thoma rui kakhou sa e, Apouc Poubauhmei, akhatni Aravguangc. Jisu rui kakhou sa e, Thoma, nang rui ata howlakpui zaeng rui lwm the. How mak sini lwmmei kamei tei sangaymei e. Mi latrik hei hipui lam. Kumpui zaeng rui Jisu rui kaziap nunc hu khou swsinpui taanv mpeyna ni talou khwan e. Mi ganv tei mi latrik khou hylou mak e. Tiki Jisu rui, Khrista e, Ravguangc Nac Mpouh e, twmei nangniw rui lwm khang, kumna lwmna nangniw rui kazanc khou ringhmei laatow khang mi guay hei hylou tu the. Poubauhmei Jisu Khrista. Jisu Khrista ringcthau the tw e thei nangniw kachan channa ringcthau the twna kau. Ravguangc Jisu Khrista ringcthau the. Ravguangc Jisu Khrista ringcthau the. Hallelujah. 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 Mass kahow khou ai saloumei tei, asei, Lwmmei Kaikhunc, Family of Faith, tingkum 15 tatmei, I suppose it's correct, 15 years, 16 years running. Tarik 3 November 2009 khou kahowlou kanmei, tuang Ravguangc rui zaylou kanmei, Bumaengh Nthanmei rui zaylou kanmei, Lwmmei Kaikhunc hei tingkum 15 tatmei kum khou, ata khou hei guangna Lwmmei nunc kaikhunc members guay khang Mass offer swlou khang khatni gaychamv ruang lat thu ai sa thay riang mak khe kum bam sini. Bumaengh Nthanmei rui zaylouna sa nimei lat tei nangniw rui chu pathayna laalou kan tho. Mi hei thuanc kumei tuang lat ai ni salou ni e. Ravguangc tuang taanv hei charyn e twmei mi guayna rui thayna bam tuang de. Kumna Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau datmei ngai, aniu ngaina bammei hei, asei Saint Thomas hei aniu khang para example khat tiilou e. Takanmei hapta khou tei ai Tamenglong town headquarter twna, town bazar khou nganvna, khungup branded khungup nai ni mak ni dukan phu phu khou phu tow mak khe. Puma store ni mak, Zudio ni mak, Adidas ni mak, thang tei gay thu second hand sini zalung gaymei tei. Ai khou than nimei thu, khou second hand dukan thow thow nai bo. Nai nai mazat nang e. Thow thow dukan, second hand dukan lang gay tuang. Dukan mak e. Second hand puan liuna piumei guay thu. Ai ni kazauh de, kumna de pan, thaumei. Nang ku the. Asei, pheyban dukan second hand liuna zuanna bammei tei, ai taw sa kei nimei hei, kaniw ta chingna sa tuang mak ge kum ke. Saint Thomas rui aniu ta dincloumei, kamei hei lwmmei khou second hand nuh mak ge tu e. Second hand khou lwmmei ai nuh mak ge twna kamei sa kan e. Ai amik rui howna katuang zam bam ta bam kahi mak tuang ai lwm mak ge twna kaziapmei nunc guay khou kamei sa kan e. Kum twmei thu, Ravguangc asei tuang gaychamv khou aniu kinglou kanmei tei guangna lialou dat kan e. Thomas le, nang rui lwmsi bammei tei zauc tho, ai theina ringcthau dat the. Abaanc khou zupi zam naimei guangna zauc tho, twna samei ganv khou Thomas rui, Apoubaumei khatni Aravguangc twna katuang lwmmei tei lialou kan e. Saint Thomas hei lwmmei khou branded, first class khou tat ni de twmei pu khat the. Meic ram rui Jisu Khrista theina ringcthau dat the twna sa kamei lwm mak ge. Kamei karana mak ge, meic baihmei kaziammei guay, 11 kaniw ni kum de. Jisu Khrista theina ringcthau dat the na, Mary Magdalene le kaniw rui guangna daw pat bi ganv khou kaniw ni lwm mak ge. Cleopas le kapamei kanei Emmaus ta khou, anei ta Ravguangc kalun lialou the twna guangna dinc bi ganv khou, kaniw ni lwm mak ge. Peter rui ai kha ni ta kan thena, lwm makna ta kan de. Kum ke asei Saint Thomas rui, ai kata amik rui how maksan lwmmei nai de, kum ke lwmmei tei first class ai phang tuang nuh mak ge twna mei thau kalou kanmei tei aniu guayna khou asei para swna Saint Thomas rui challenge sw tuang tuang the. Nangniw khou Jisu Khrista theina ringcthau datmei tang, kamei salou kanmei tei reyliangmei khou, nangniw khou nchunzaenghmei nai kandiu na reyliangmei katuang ringcthaumei tuang kaipat tiilou kan e. Mi hei Hebrew, Aramaic, Hebrew khou nangniw khou nchunzaenghmei nai kandiu twmei tei shalom tu e. Shalom twmei nchunzaenghmei latkaeng tei na mak ge, nang khou gaymei padikna nai kandiu tw tuang the. Jisu rui aniu khou tiiloumei hei nchunzaenghmei reyliangmei, kamei theina ringcthau datmei tuang kaipat hei tiilou the. Mei guayna kau chamna khou shalom. Nkhat ta nangniw howna lat sa ni makna lat mak ge thei, shalom. Ravguangc tuang theina ringcthau datmei tuang kaipat reyliangmei tei nchunzaenghmei. Tau, Saint Thomas rui ai first class khatni branded tuang lwmmei khou ai ta kan de twna kamei takei pi ganv khou hei kamei rui Ravguangc tuang nchumei tei kamei phungna ta rei sa, shalom, nchunzaenghmei kakhou Bumaengh Nthanmei rui padikna, Bumaengh Nthanmei rui zaylouna kamei India khou ni guang tang e twna history proof khou mak sina guang e twna lwmmei kazauhna kamei khou guang tang the. Kumna kamei rui ping makna bauna Ravguangc tuang lat tei dinc ta kan e. Mi hei tau aniu khou lwmmei Family of Faith Mission Centre kakhou bammei guay ti hei, mi hei challenge ti the. Ravguangc rui thu aniu khang ni kamei theina ringcthau datna katuang nchunzaenghmei nangniw khou ni nai kandiu na tiilou kan the. Kaneimei khou Bumaengh Nthanmei rui aniu asei pa kailou kanmei tei, Bumaengh Nthanmei laa thu twna Ravguangc rui kathiu laa laa mbunlouna aniu khou ni tiilou the. Mi hei aniu baptism lamei ganv khou Bumaengh Nthanmei tiilou kanmei tei aniu thayna tichuang bam khang aniu thau nai the. Jisu rui sa dat kan e. Genesis khou Ravguangc rui, sister rui ni laalou, Sister Maria, superior rui ni laalou, Genesis khou Ravguangc rui kathiu laa laalouna maansei ta, man is the crown of creation, sister rui sam de kumna kathiu laa laalouna aniu ta tiringcthaulou kan e. Jisu Khrista theina ringcthau datna kathiu laa bunlouna aniu khou tiringmei Bumaengh Nthanmei tiilou ta kan the. Kaneimei the, kathumhmei khou kamei rui ping rio, ai nang gaanv khou bam e twna aniu khou kamei rui lwmmei swna aniu gaanv khou bam the. Mi hei aniu rui kumna first class Christian sw ngam khang, branded Christian sw ngam khang, nang ai aniu rui, aniu rana Ravguangc ta phu thayna lwm khang aniu thau nai the. Rey khou na rui missionary guay guangna gay taanv talou the. Amu guay rui ni guangna gaychamv, Mass ganv khou, confession ganv khou, gaychamv dinclouna meic guayna khang tiilou the. Uza guay, catechist guay rui ni gaychamv aniu khang lungning thau diu khang twna tiilou the. Kum khe, first class Christian Thomas kumna aniu hei kumna lungc ngam khang tu e tei, aniu rana Ravguangc ta phu khang, first experience, personal encounter, Ravguangc ta aniu rana rui laa thayna, phu thayna kata ariu khang tu tuang the. Personal encounter with Christ, God. Mi tei the reyliangmei. Meic rammei rui nang khat ta zianlou twna sa bam nu e. Nang khat ta kuaklou o na sa bam tuang e. Nang rana rui, nang rui thayna, zian thay mak, kuaklou thay mak e thei, nang second hand Christian tu dat e. First hand Christian tu e nang rana nang rui, Jisu Khrista ta lwmna, kamei rui sam tei lungc kai o tu tuang the. Exam ganv khou alau guay, result gayna pat kanmei guay tei, kaniw rui classroom khou uza guay rui chamlouna dincloumei tina kaniw pana exam khou prepare sw mak ge. Kaniw rui by heart swna, pahianna, kaniw rana karamna gutmei tang rui kaniw ni first class result pat tuang e. Mi tei kumna aniu guay hei, lwmmei khou first class sw khou tu e tei, aniu rana khou nai de. Lanei zingbangc Father Nicholas rui sa kan e, Ravguangc tuang zauc hei nthanmei e tu e. Chumhmei, Pope Francis rui Ravguangc tuang zanc hei nthanmei na mak ge, zauzian, asei, Divine Mercy Sunday, Ravguangc tuang zauzian nthanmei hei, Ravguangc zanc hei ni zauzian e twna sa e. Mi zauzian lwn tei thow cho tu e Jisu Khrista. The face of God is mercy. Ravguangc zauc hei aniu khou thow, aniu khou thow lianlou khou tu Jisu Khrista the, Ravguangc zauc, zauzian tei. Katana de aniu rui lwmna thayna lungc tei khang, palou reymei taanv ruai khou tei, kaziap nunc guay, Peter, John, kaniw guay rui gay taanv, charynmei taanv talou timei thu, lwmmei guay thu ping the. Mi niw hei Roman Empire ganvthai guay rui kaniw ta swluai pun thena, rayna, preaching sw dat ri tho twna, ganvthaymei guay rui, Pharisee, Sadducees, nam sinmei guay rui kum riu twna sa bi ganv khou ping bam sina, kaniw rui bauna, nangniw latking khou ni, Ravguangc latking khou tu twna kaniw sa dawlou kanmei tei, charynmei taanv taanv nimei thu, asei tuang gaychamv, Peter khou, kamei Ravguangc ta thayna, nang hei Ravguangc the, personal kata encounter experience nai timei thu Peter ni first class Christian the. Kumta charynmei taanv, mei taanv ngam na taanv kan e. Meic naumei guay ta tei chang khou louna, kabaanc kahi mak sina, kariu tu ni shadow keilou, kei tau, keina tauloumei guay ta tigay ngammei na sai. First hand branded Christian guay khou ngam naimei. Khat khat ta latzan swna taw kumna ai gay e si e twmei aniu zauc bam khang, khang lang bam khang mak ge. Taw Saint Thomas rui aniu khou dincloumei thu, aniu guay hei first hand Christian sw khou, Jisu Khrista guangna ai ringcthau ta the na aniu khou thu lianlou ta tu mak khe. Kamei rui sa kan e, Thoma rui kakhou sa daw e, Poubauhmei, Poubauhmei khatni Ravguangc. Jisu rui kakhou sa e, Thoma, nang rui ata how lapui zaeng rui lwm the. Aniu khang thu, Jisu rui sa de kan e, how mak sini lwmmei kaniw tei sangaymei e. How mak sina lwmmei guay tei sangaymei e. Taw aniu rana aniu khou homework nai de. Guang chakna kalummei ganv khou mei guayna kasuai tei suaina kalum e. Nangniw rana rana kalum thay dai? Question de. Nang rana bam khou nang ra kalum thay dai? Kaikhunc khou, kaikhunc mei guay ra kalum thay dai? Jisu rui samei tei kumna how mak sini lwmmei kaniw tei sangaymei e. Aniu lwmmei hei kumna lian tuang cho, akhat rey lianmei thu kalummei. Aniu rana chang zauc, nang rana nang bamna nang ra kalum thay dai? Poubauhmei ravsuai the riu e Mariam, kalum nuh di. Mi tei khang sua, lungning khou rui patna Ravguangc ta nang kalum thay dai? Poubauhmei ai nang ta nzian e, ai nang nang khou bam tan tan e, nang tuang zauzian kangan mak ge twna. Kalum thay mak ge tei kalum thau tho. Nang rana kalum thayna, nang rana Ravguangc ta phu thay e thei, phuamling khou ni nang guang sui puni. Ravguangc rui ningmei ta ni taanv ngam pat puni. First, personal encounter with Christ. Kummei thei lwmmei tei buna gut puni. Lwmmei kaikhunc, Mission Centre khou bammei guay, nangniw first hand branded Christian sw ni ni sw ni mak? Sw ni ni sw ni mak? Ravguangc ta thuanc kumei swna kau bo, Hallelujah! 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 Ravguangc rui katuang zauzian hei tiilou the, asei tuang gaychamv khou kamei theina ringcthau dat ra, nangniw khou nchunzaenghmei nai kandiu. Shalom tiilou the. Kaneimei khou, Ravguangc rui kathiuna la mbunlouna nangniw khou bumaengh ningtanmei hei the. Kathumhmei khou, nangniw ping riu, ai nangniw daeng khou bam tan kan e. Mi hei lwmmei kazauhna lungc key tho. Ravguangc ta phu rey tho. Nang ra rana phu rey o. Ravguangc ta thay rey o. Kummei thei aniu ni Ravguangc ta lwmmei first class branded Christian sw ngam puni. Second hand Christian guay thu chang duna ta khou ni ngam mak khe. Ryanra key bi ganv khou, nau swlu pat bi ganv khou, aniu hei Ravguangc khou lwmna, lwm mak ge thei aniu second hand Christian key na the. Thow sw tanmei Ravguangc khou lwm makna meic bam thau twmei tu puni. Mi tei aniu second, third hand sin key na khwan the. Aniu first hand branded Christian guay the. Gaymei ganv khou, simei ganv khou Ravguangc khou nganvna bam khou, kamei rui sa e, ai nangniw daeng khou bam tan tan e. Atuang bumaengh tanmei nangniw khou tiilou the, nangniw khou ni nchuzaenghmei nai kan diu. Tau, ntanmei ravchapang, Mass ta key bi ganv khou, mi hei aniu Ravguangc rui tiiloumei zauzian, kanganv makmei ramzian tei laa thayna aniu lungc key ngam khang kalummei kazauhna ta key khou, Ravguangc rui thu aniu khang mi hei tiilou bam the. Aniu rui Ravguangc tuang zauzian tuang maansei sw ngam khang, Bumaengh Nthanmei rui padikna, Bumaengh Nthanmei rui zayloumei chang aniu tat ngam khang, khatni lungc key bi ganv khou ravmei makna Ravguangc rui ningmei tei taanc pat ngam khang kalummei kazauhna ta key khou. Amen.